Atua i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Fia faaaogaina le fuaiupu e 9 e fai ma matua, o le ua i ai taliga ina faalogo mai ia, o le ua i ai taliga ina faalogo mai ia o ia. O le manatu autu o le vaiaso atoa, na aoaoga i Faataoto, na aoaoga i Faataoto. O le fesili, o le a le aoaoga? A o le a le Faataoto? O le aoaoga e maua mai mea sa aoao ai. O le faitau o se mea ia manatua ma taofi i le mafaufau aua ne i galo. Aoao i le faalogo ma faatino ia iloa le aoaoga. O le fetuunai ma faasoa i ala e aoao ai. Aoao ma isi tagata ina ia maua ai le aoaoga mo le isi tagata. Aoao i Tulafono e savali ma tausisi ai. Aoao e matau le faiga i le vaai. Aoao i aoaoga eseese ma mea eseese aua le taunuuga o le aoaoga lena. A lelei ona aoao, e lelei foi le faaiuga, e lelei foi lona taunuuga. Fai mai Solomona, aoao ia le tama e tusa ma ona ala, aua a toeaina, e le toe tea ese ai. O lona uiga, o aoaoga o le faaiuga ua maua ma mea ua aoao mai mo le lumanai. E amata lava le ola aoaoina mai le laitiiti seia oo lava ina tatou matutua ma aoaoga e tele ua tatou iloa i mea tutupu i o tatou olaga e aoaoina ai i tatou. E matua taua aoaoga i lo tatou ola nei. A leai aoaoga i lo tatou ola, tatou te le maua foi le lelei mo le lumanai. Ae a Faataoto? E le o le taatia seia i ai se taimi ona fai lea. E le o le tuu se i toe fuafua lelei se avanoa pe filifili se taimi tatau e fai ai. E le o le faataoto o le tofa ma le faautaga ma se finagalo mo se mataupu. O lona uiga, aua le faia nei seia i ai se aso. O lona lena uiga i le faa-Samoa ma le tatou aganuu. Peitai o le Faataoto i le manatu autu, o upu faatusa ia i se mea e tautala i ai e momoli ai le feau. O le tala faafaatusa e tele lona uiga e fesootai ai ma mea o le lagi ma le finagalo o le Atua. O tala e momoli mai ai le feau e lagona i le loto ma manatu e ao ina fai. E le faatoa taua i taimi o Iesu ma le Feagaiga Fou Faataoto. E amata mai lava i le Feagaiga Tuai, tala faafaatusa o le Faataoto o lo o tusia i le faamasino i le Mataupu e 9, ina ua fai Sekema Apimeleko e fai ma tupu, na latou tau ai e Iotama. Fai mai Iotama, Sekema e, faalogo maia ia te au ina ia faafofoga le Atua ia te outou. O le Faataoto lenei, na o atu laau i le olive e sau e fai ma o latou tupu. Fai mai le olive, ou te le tuuna lou lololo o le mea e faamamafiina mo le Atua. Ua latou o i le mati, sau ia oe e fai ma o matou tupu. Fai mai le mati, ou te tuuna ea lou suamalie ma ou fua lelei? Ua latou o i le vine, fai mai le vine, ou te tuuna ea lou uaina, o le mea e faafiafia i le Atua atoa ma tagata? Ua latou o i le laautuitui, fai mai le laautuitui, afai tou te faamaoni mai ia te au, ia outou faatuatua i lou paolo. Ae afai e leai, e alu atu le afi a le laautuitui ma faaumatia ai alasi o Lepanona. Na taunuu lava le tala faafaatusa, aua na o le 3 tausaga na fai ai Apimeleko ma tupu i Sekema, ae fetaui ma puapuaga ma oti ai. O le Faataoto na fai e Natano ia Tavita ina ua agasala ia Patisepa. pei ona faamauina i le Samuelu e 2 le mataupu e 12. Foi mai ia Natana, o tagata e toalua, sa i le aai e mauoa le tasi ae mativa le tasi. Sa i le mauoa o mamoe ma povi e tele, ae leai se mea a le tagata mativa. Na o si tamai mamoe fafine itiiti na ia faatau ma faasao, na tupu faatasi ma lana fanau, e aai faatasi i si ana meaai. O lana ipu e inu ai, e taoto foi i lona fatafata pei se afafine. Ai na o alu ane le tagata malaga, ua na le fasi o sana mamoe po o sana povi, a ua ia saunia le meaai i le tamai mamoe a le tagata mativa. O le a le taunuuga o le Faataoto? Tatou te iloa lelei le tala malamalama ma ona foi faaiuga ma mala na tutupu ai. O le tusi o Faataoto, o le tusi a le poto, o le tusi o lo o aumai ai aoaoga e tele, e faatonu ai, e aoao ai, e aoai, e faapoto, e mafaufau ai ma usitai i ai. Fai mai le mataupu muamua o le tusi, o Faataoto a Solomona le atalii o Tavita, le tupu o Isaraelu ina ia iloa ai le poto, ma ia aoaoina ia lagona ai upu e atamai ai, ia maua ai le aoaoina i le poto ma le amiotonu, ma le faamasinoga ma le amio sao, ia avatu ai le faautauta i e faigofie o le poto ma le mafaufau i le taulelea. E faalogo mai le tagata poto e tupu ai pea lona poto, ma le ua mafaufau foi, e maua e ia le poto e pule ai. E lagona ai le Faataoto ma lona faamatalaga, o upu a e popoto ma a latou upu lilo. Ona fai mai lea o Solomona, o le matau i le Alii o le amataga lea o le poto, ae inoino tagata valelea i le poto ma le aoaoina. O mea uma ua i le tusi o Faataoto, o aoaoga mo tatou, ia tatou faia. E le o le faitau ma taatia e le faia. E le o le faitau ma tauloto ae le savali ai. E le o le faalogo ma mafaufau pe fai pe leai. Fai mai le manatu autu, aoaoga i Faataoto. I le Feagaiga Fou, o lo o faamauina e le aufai Evagelia le anoano o Faataoto a le Alii o Iesu, mai le tusi lava ia o Mataio i le mataupu e 13, o lo o i ai Faataoto po o tala faafaatusa na fetalai ai Iesu. Faataoto i le lulu saito, Faataoto i le saito ma le titania, Faataoto i le fua o le sinapi, Faataoto i le mea faafefete, Faataoto i le oloa lilo, Faataoto i le penina tautele, Faataoto i le upega na lafo i le vai. O nei tala na saunoa ai le Alii o lo o aumai ai aoaoga mo le tagata e faalogo ai. E le gata o aoaoga mo le ola nei, ae silisili ai mo le Malo i le lagi ma le ola e faavavau. E faapefea tatou? E faapefea ona tatou maua? A faitau pea le mataupu lea sa tatou faitauina, o le saito o le upu a le Atua, o le auala ma manu ua latou aia o tagata e faalogo ae le lagona, aua o lo o i ai le tiapolo i le loto. Lua o le papa, tagata faalogo ma talia ae le mau, e le taofi mau, tagata femomoai pe a puapuagatia ma taia i faafitauli. Tolu o le vaotuitui, tagata e faalogo, manao i ai, a o le faalavelave, taotaomia i mea a le lalolagi ma le oa ma le tamaoaiga faale-soifuaga nei. Fa o le eleele lelei, tagata e faalogo, talia, usitai ma ola ai, tagata e fiafia i aoaoga tau i le Malo o le lagi. Ona fai mai lea, o le ua i ai taliga, ina faalogo mai ia. O fea le nofoaga e fetaui mo oe ma au? Toatele tatou e i ai i le numera 1, o le auala ma manu o lo o tataa ai. Tagata e le fiafia e auai i lotu i le Aso Sa, se i faalogo i upu ma le fetalai mai o le Atua e ala mai i ana auauna. Fiafia i tafaoga ma taaloga ma mea faafiafia i le Aso Sa. E le fia auai i mafutaga faale-Ekalesia. e tautau ai le suafa o Iesu Keriso. Toatele tatou e lavea i le numera 2, faatusa i le papa, tau lava ina vaai mai o lo o auai, a o se talia o le upu, e leai. E mamao le mafaufau ma le upu o le ola, mafaufau i auala eseese o le vaiaso e maua ai mea ma isi tagata. Le tagata na o le falesa lava e agelu ai, ae alu loa i le fale liuloa, muimui, sui le ola e ola ai. E faapena foi e o le vaotuitui. Manatua le fetalaiga a Iesu, ia outou muai saili Lona malo ma Lana amiotonu, ona faaopoopo atu lea o ia mea uma ia te outou. Aua ne i taotaomia lo tatou usitai i aoaoga a Iesu. Aua le lafoai le upu o le ola o lo o lauga pea i Aso Sa uma. Aua ne i sili le tamaoaiga o le lalolagi i le finagalo o le tatou Alii. Ma le lona lima, eleele lelei, tagata faamaoni i le Alii, tagata e faalogo, usitai, tumau, le solomuli. O a faigata e le maluelue, pe taia i faafitauli o le ola ma le feagai ai ma le galuega ma le Ekalesia. Lenei foi tagata ua mauaa le faatuatua, tagata ua faamanuiaina ona o le talitonu i le Atua ma ona manuia e ala i lana tautua fai. Tatou iloa i aso nei ituaiga tagata ma le mea o lo o ola ai. E te iloa i lau vaai, e te iloa i ona uiga, e te iloa i lana tautala, o ona manatu, le vaega e i ai, le aumuimui i le au tau faaleaga, le au fia sili ma le au fia mama, le au fia poto ma le auvalea, le au le mafaufau ua tumu ai le Facebook, le au ola faafoliga ma le autala pepelo, ma isi uiga o le papa, ma uiga o le auala, ma uiga o le vaotuitui. Ae iloagofie uiga o le tagata ua ola ia Keriso, tagata agamalu, tagata loto faamagalo, tagata loto alofa, loto fesoasoani, e le tauimasui, tagata e i ai le tofa loloto ma le uta loloto ma le uta mamao e fai ai mea sili e manuia ai le aiga, e manuia ai le nuu, le Malo, aemaise le Ekalesia pele a le Atua. E te fiafia e fai lou tofi, lou tiute na valaauina ai i le faamaoni ma le galuega o lo o e galue ai. Ioe, faalogo i aoaoga ma ia faataoto tatou te manuia ai. Fai mai Iesu, o lenei ai se faalogo i au upu ma faia, faatusaina i le tagata poto, ua na faia lona fale i luga o le papa, to mai uaga, ua pesi mai le matagi, ua oo mai foi tafega, ae le i pau lava ia, aua ua faavae i luga o le papa. Ai se i faalogo i au upu ae le faia, faatusaina tagata valea, ua na faia lona fale i luga o le oneone, to mai le ouaga, ua oo mai foi tafega ma agi mai foi matagi, ua pesi mai i lea fale, pau ai lea ua nutipalaina. Tatou sauni e faalogo i aoaoga mai ana auauna i lenei Aso Sa. Fai tatou ma eleele lelei ina ia tupu ma ola le talalelei a Keriso i o tatou loto. O Keriso lava ia o le upu o le ola e ola ai taua, na afio mai e aoao tatou i mea tau le Malo o Lona Tama, na Ia aumai aoaoga e tele tatou te fai, ae na taualuga i le satauro ma le tuugamau ma Lona toe tu manumalo lea ua tatou sapi ai nei i aso nei. O Lana fetalaiga, “Ia outou aoao atu ia te i latou, tausi mea ua ou fai atu ai ia te outou, ua faauta foi, ou te ia te outou i aso uma lava e oo i le gataaga o le lalolagi.” O le ua i ai taliga, faalogo maia i aoaoga i Faataoto. Manuia le Aso Sa ona o Iesu. Amene.